Tedim tongluan a za a ngai thuzui ute naute, 2021 November ni 4, Sani ni, tuni lungngaih ding Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 9 a neu 35 pan a lian 10 a neu 1, 5 pan 8na ahi hi. Tuni i sim i zak Mate Lai Siangtho sung panin Jesu i Topa hong gen thute khen nihin kikhen hi. A khenkhatna pen Mate a lian 9 a neu 35 pan 38, buh at ding tam a sem ding mi a tawmna thu hi a, a khen nihna pen Mate a lian 10 a neu 1, 5 pan 8, nungzuipi 12te Topan a sawlkhiatna, a khahkhiatna thu ahi hi. A khenkhatna Mate a lian 9 a neu 35 pan 38na sunga buh at ding tam a sem ding mi a tawm hi cih ciangin, gupkhiatna ngah nadingin kha an vak ding Pasian nasem taktak mi kitawm lai hi cih thu hong phaksak hi. Mate a lian 9 a neu 35na. Tua khit ciangin khuapi le khuaneute khempeuh ah Jesu pai kawikawi a, a kikhopna innte uhah vantung gam lungdamna thu tangko-in natna satna namkim a damsak hi, ci hi. Hih in Jesu mission nasep nungzuipite le tuhun tulaitaka Pasian nasemte sep ding mission nasep zong hi pah hi. Mate lian 9 a neu 36na ah, amah in mihonpite a cing om lo tuuhonte bangin belh ding nei loin lungkhamin a om uh a muh ciangin hehpihhuai a sa hi, ci hi. Hih in bang hong phawksak hiam cih leh, tuucing ahi Pasian nasemte in a tuute uh ahi a thuzuite uh tungah tuucingte, tuute itna, deihsakna, khualna, hehpihna lungsim a neih kei uh leh a kem a khoi ding nu le pa nei lo tagahte bangin a tuute uh, a thuzuite uh lungleng khuangai-in lungkham sinkhamnate tawh kidim ding uh hi, cih thu tuucingte hong phawksak hi. Mate lian 10 a neu 8 bina ah, note in man pia loin na ngah uh mah bangin man sang loin na pia un, ci hi. Topa Jesu in Pasian nasemte tungah zong a ngah uh gupkhiatna pen a man ngen loin a khawn khongin a piak ahi hi. Amaute gupkhiatna a ngah nadingin amau pilna siamna, hih zawh le hih zawh loh, piak zawh le piak zawh lohnate tungah Topa Jesu in kingasak lo hi. Lunghimawhsak lo, buaisak lo hi. Tua ahih manin Pasian nasem tuucing pasa siampite, thuhilhsiate, eite in zong i tuute in gupkhiatna a ngah nading i nasepnate ah i tuute i hauhna le zawngna, lungdam theihtheihna le theihtheih lohna, gentehna in cycle, mawtaw siphu, ngaihsutsak le ngaihsutsak lohna, an lim tui lim pia zo le pia zo lo, theihsiamna a nei le a nei lo lohnate uh, ginatna le ginat lohna, a pil a hai, melhoih melsia, thunuam thusiam, thunuam lo thusiam lo cih bang a tuute background-te en lo a, Topa neih lungsim man, itna man tawh Pasian na i sep, a sep ding, i sep ding ciat hong phawksak hi. Hih tawh kisai-in Mother Teresa of Calcutta kiangah mi khat in, Mother aw, hih bangin mi buahvang mi poite kep le khoi nasepnate sep man dingin khasum dollar tan khat hong kipia zongin sem zo kei mawk ning, a cih leh Mother in, ken zong dollar tan khat tawh hong kicial leh sem zo kei mah ning. Amaute maitangah a kisel Jesu ka muhna bekin hong sem zosak hi, ci hi. Tuni Pasian pahtawina Alleluia ahi Isaiah a lian 55 a neu 6na sungah, A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai-ah a om lai-in thu ngen un, a cih mah bangin Pasian nasemte in mizawng daipam mipawite itna, hehpihna le hehpihna tawh vilin donna in amau sungah Jesu ka muh theih pen hun hong hisak in Topa aw, ci-a thu i nget theih ding zong kisam pha mahmah hi. Mate a lian 18, a neu 8na ah, cinate damsak un, misite thosak un, miphakte dam siangsak unla, dawi gilote hawlkhia un, ci hi. A zawngkhal i thuzuite sungah a kisel Jesu muhin deihsakna, hehpihna, itna man lungsim tawh i thuzuite tungah Pasian na i sepnate in damlohna pan damna, khasihna pan thawhkiksakna, phaknatna pan siangthosakna, dawi gilo lungsim hepkhiat hawlkhiatnate hi pah lel ding banah, Mate a lian 10 a neu 6na sungah zong Israel innkuan sunga tuu mangthangte lakah pai un cih Topa hong sawlna thu i thumanna zong hi pah lel hi. Mate a lian 10 a neu 7na ah, note in na pai uh ciangin vantung gam hong nai ta hi ci-in tangko un. Hih Lai Siangtho in bang hong phawksak hiam cih leh, ei mihingte i pumpi le i kha a kikhen i sihkuan hun ciangin ei adingin vantung gam hong nai ta hi cih thu hong phawksak ahi hi. Pasian nasemte in hih thute phawksiam a, muanna tawh Pasian hong ap i thuzuite sih nuam a, a sih theih nadingun hanciamsak ding cih thu zong hong phawksak ka sa hi. Topa thu sungah a si mite mi hampha ahi uh hi, ci ahih manin, ei Pasian nasemte in i tuute kha vantung gam nuam a tun nadingun, mawhnate tawh a sih loh nading kiginkholhna ahi a mawhna uh kisik kikin, mawhsutna sakrament uh a san nadingun Topa kammalte tawh thapiaknate, kha an ahi siangdompi a san zelzelnate uh tawh Topa thu sungah sih nuam a, a sih theih nadingun gelsak ding cih thu hong phawksak hi. Mate a lian 9 a neu 38na ah, tua ahih manin buh at ding mi tampi hong sawl nadingin lo nei Topa kiangah thu na ngen un, ci hi. Tua ahih manin Tedim tongluan a za a ngai kong i thuzui ute naute, guhphiatna nasep a sem ding, buh at ding mi hong sawl nadingin mission field a nei lo nei Topa kiangah thu ngen ding hi hang. 2021 November ni 4, tuni mahmah zingsang nai 9 lianin Saint Theresa biakinn Tahan ah khantawn kiciamna a la ding Sister of Franciscan Missionaries of Mary, Zosuanta Sister Lite adingin zong thu ngetsak ciat ni. Pasian nasepna, Pasian sapna a ngah phungyi sang naupang tangval siangthote, nungak siangtho a sin lai, sapna pan nungak siangtho a sinte in sapna pan teelna a ngah nading, pawlpi thukham sungah Pasian nasemte huh ding thu a om mah bangin neih le lam, sum le pai, thapiakna, thungetsaknate tawh Pasian nasemte le Pasian nasem ding pilna a sin lai nungak siangtho, tangval siangthote le thuhilhsiate i huhnate tawh itna a lak zo dingin vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in Tedim tongluan a za a ngai mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.